muy bien. Rápidos muy bien. y de bajar. Bajar. A ver. Is the lemonade ready? I think I'm ready for the ice now, Mommy. Okay. Don Manuel, Doris, ay, hoy me siento más feliz que nunca. ¿Qué pasa? ¡Qué alegría! ¿Pero qué? ¿Se pegó la lotería? ¿Qué va, don Manuel? Ningún dinero del mundo puede llenar mi corazón como lo ha hecho esta carta, don Manuel. Doña Inés, cálmese, por favor, cálmese. Vamos a sentarnos aquí. Ay, sí, Doris. Cuéntenos, qué gran noticia ha recibido. Ay, Doris, Julio. Mi Julito llega el viernes. ¡Felicidades, Ginés! Pero no en balde esta señora entró aquí como si fuera parranda de Año Nuevo, Ay, muchachos. así es como me siento. Así es como me siento por dentro, como si fuera a reventar de alegría. Sí, para mí esto es como si fuera Año Nuevo, Navidad, Día de las Madres. Todo de sopetón se me ha juntado. New Year's, Christmas, and Mother's Day all at once? Wow, what a celebration! Mire, doña Inés, quédate sentadita aquí y le traigo una limonada. Entonces nos cuenta con calma. Sí, Eso me parece bien. Se refresca un poquito y entonces con calma nos da los detalles de la noticia, ¿sí? Ay, gracias. Gracias, linda. Ay, bella. ¿Y cuándo la recibió? Qué alegría. Mi hijo de nuevo conmigo, bella. Usted lo quiere mucho, ¿verdad? Imagínate. Me lo dice o me lo pregunta. Ay, esta alegría es contagiosa, doña Inés. Mire, ¿por qué no celebramos a Julito una fiesta de bienvenida? Bien. Tú sabes una cosa, Dori, que yo creo que eso le gustaría a él. Porque después que haya música, tú sabes que él se siente contento. Claro, podemos prepararle un arrocito con gandules, que si mal no recuerdo, le gustaba mucho. Sí. ¿A mí también? ¿Todavía le gustarán los ibáritos envueltos? ¿A mí sí? Sí, claro, pero su comida predilecta es la serenata de bacalao con cebolla y con aceituna y aceite de oliva y mucho aguacate. Y definitivamente su comida predilecta es la serenata. El mío también. Never mind, Mommy. We know that when it comes to food, you like everything, so be serious. A ver, ¿a quiénes invitamos? How about Bert and Pito? We can't have a party without them. And I think it'd be nice if Bert can meet Julio. Sure. Sí, claro, yo creo que a Julito le encantaría encontrarse nuevamente con Pito después de todo ello. Eran muy buenos amigos. Pero, ¿sabes una cosa, Doris? Voy a tener que apresurarme para arreglar un poco la casa porque quiero que todo lo encuentre arreglado. Sí. Y además, cuando baje, voy a ver si traigo uno de sus discos predilectos. ¿Se recuerdan que la música de Pedro Flores era su favorita? Ajá, y la de Rafael Hernández también. Sí, claro, le gustaba mucho cantar sus canciones. Who ever heard of a party without music anyway? Una fiesta, una party, una fiesta. Bueno, aquí estamos. Ladies and gentlemen, aquí está el festejado de hoy. Bienvenido, Julio. ¿Sabes tu casa? Hey, don Manuel, ¿cómo ¿Te ves bien, muchacho? Sí, gracias. Bueno, y ahora celebrar. Se acabaron las lágrimas de tu mamá. Qué alegría tenerte con nosotros. Hemos estado esperando este momento ansiosamente. You remember Julio, don't you, Ángel? Yeah. Say hello. Hello. Bueno. Puede ser que estaba muy pequeño, si no te recuerdo bien. No importa. Oh no, I remember you still, but I was little then. Y has crecido mucho. Sí. Y tú también, María. Ya eres toda una señorita, ¿eh? Crecen todos los días, muchachos. Eso nos va haciendo a nosotros un poquito más viejitos, ¿no? Te vamos a sentarnos. Oye, hablando de crecer, tú también como que has crecido, ¿no? Ah, sí. Allá se crece. De todas formas. Es más, Sí, allá se mucha bichuela, mucha patita de cerdo. Why are you acting so stiff with him? Hey, you weren't too extra friendly either. Shh, they'll hear us. I don't know what's the matter. Maybe I'm scared of him. I think Dona Ines noticed. I'm just nervous.
I've never seen a prisoner before. He's not a prisoner anymore. He's an ex-convict. Okay, then. I've never seen an ex-convict before. Do you think he'll steal our stuff? I don't know, but I'm going to lock my bedroom door. They're waiting. We better bring in the stuff. You better take the tray. Eso debe ser ellos. Entonces, gracias por coger la puerta ahí. Ah, mira nuestro hombre aquí. ¡Hey, Julio! ¡Qué alegría verte de nuevo aquí! ¡Vaya! Pero qué bien te ves, ¿eh? Fin, otra vez juntos como en los viejos tiempos. Déjame presentarte a mi nuevo compañero, Bert Holmes. It's a real pleasure meeting you. Hey, your son Esther in casa, huh? Felicidades. Hey, how about that Spanish, huh? Okay, let's go. Hey, Julio and I got a lot to talk about, you know? We know each other since we were kids. Remember, Julio, when we used to pretend that we were blind? Como eso que aparentaban ser ciegos, para Yeah, during the summer. You used to go to the park every day, you know? There were a lot of people there. Then we used to get a good spot. Y Pito cogía su bastón y una latita y se sentaba en el banco viendo la latita. I had a stick and a tin cup, you know? But remember how we look with those dark glasses? And then I start singing, and people start collecting the money. Sometimes we had $5, sometimes we have a quarter, but we have a lot of fun, won't we? Yes, we have. But they found us out. They found us. ¿Te acuerdas cuando te pusiste a contar los chavos de la latita? Let me explain this way, Jim. They were supposed to be blind. And here you have Pito. He starts counting the money that he's not supposed to see. Those were the days, man. Hey, Bert. You and Peter must have had some good times too, huh? Well, just last week, there was this kid caught in a fire escape. Oh, yeah. The one trying to get his cat. El gato que estaba cantándole una serenata a los vecinos. I was climbing up this fire escape, right, where this cat was singing to this other cute cat, right, in one of those buildings in the South End. Man, those hallways are really rusty. Sí, esas escaleras en los edificios viejos son bien peligrosas. Anyway, this kid gets his foot caught, right, and nobody can get him out. Now, just as soon as I got his foot loose, I slipped. Peter was right below me, and he caught me, right? It was really close. Peter saved my life, because that was the 10th floor. Wow, lo salvaste como se ve en la televisión. You're a hero. Yeah, and ever since then, he wants me around, just in case he falls again, you know? Pero, Mommy, if Peter's a hero, how come he put Julio in jail? Para castigarlo. Las cárceles existen para las personas que desobedecen las leyes. To punish? Like when the teacher sends you to the principal's office? Yes, something like that. Except you don't have to stay that long. When did you have to go to the principal's anyway? A lot of times for messages and stuff, but not to get punished. A lot of kids have to go there when they get into trouble. We had a substitute once. She said that she would never send us to the principal's office, but instead she would punish the whole class. That happened to me too when I was a kid. Esta maestra le daba coraje y castigaba a toda la clase. A mí me molestaba mucho porque yo no había hecho nada. It made me mad too because I was doing my work and some boys were fooling around after school and it wasn't fair. Why didn't you tell the teacher you were mad? Are you kidding? Around here, if we get mad, Mommy and Papa there to say it. But I wouldn't tell her. Suerte que Luis y Doris te entienden y te respetan. Y cuando te enojas, no te castigan. Nosotros preferimos hablarlo con ellos. If I punish them for getting mad, they'll only get madder. ¿Sabes una cosa, vieja? Siempre te agradecí mucho que tú nunca me regañaste ni me castigaste en frente de mis amigos. Sí, pero eso lo aprendí de ti. Porque tú te acuerdas una vez que tu padre
te regañó porque te fuiste a jugar a la pelota a la calle y te regañó frente a los amigos. Entonces tú saliste corriendo y te metiste debajo de la cama y no te encontrábamos. I did that once when I was little. I got mad. I hid in the closet. Is that what Dona Ines is talking about? You, Dona Ines, hiding in la closet? Yo no, Julio. Debajo de la cama, under the bed. Hey, Julio, you know why I used to hide when I was a kid and I was mad? So they wouldn't punish you, no? No. You see, I was trying to punish them, but I ended up punishing myself. I know what you mean. I got awful hungry under that bed. Who found you under there? Who else? Sí, te encontré porque estaba roncando. Hey, I missed that one. What's Ron Candle? Snoring. He was snoring under the bed. That's why she found him. I remember now. I was still mad when Mommy found me. You were mad in your sleep? Sí, tuve un sueño. Y en el sueño, papi era pequeño y yo era muy grande, muy alto. Y en el sueño yo estaba regañando al viejo enfrente de sus amigos. Y sus amigos también eran muy pequeñitos. Eran como así de pequeñitos. Anyway, I told my mother that if my father was going to chew me out in front of my friends, I would run away. Did you run away, Julio? Is that why you went to prison? No, and that happened to me when I was your age. But we got it all straightened out, ¿no? And la vieja me dejó decir al viejo lo avergonzado que yo me sentía por lo que él había hecho. Y entonces él prometió no regañarme ni castigarme más en frente de sus amigos. And with that happy ending, would you like some punch? Buena idea. Bien. Primero, Ese es un jugo puertorriqueño. Gracias. y a Julio por su mutua felicidad que nos permiten compartir hoy. Mira, te pongo esto aquí y te sirves tú y a tu hermanito y le pasas a tu papá ya si tiene la onda, ¿sabes? Bueno, Julio, cuéntanos ahora cómo te fue. Digo, muy duro, ¿no? Bueno, mire, don Manuel, perdóneme, pero yo quisiera olvidarlo. Para mí eso fue como una pesadilla. Comprendo. But he says, everything that he just went through, he finds it was like a nightmare. He'd much rather forget it. But when I have nightmares, I have to talk about them, or they won't go away. Right on, ain't help. I have to talk about my problems to get it out, no matter what it is. It's bugging me. But what do you know? You're talking about dreams. And I'm talking about a living nightmare. Can you imagine what it's like for a kid who used to protect his mother to be dropped? All of a sudden, in the middle of a, ¿cómo se dice? Jaula. A cage. In the middle of a cage, like an animal. Mira, está bien, se los voy a explicar. Se los voy a contar. El día que me arrestaron, yo no sabía lo que me esperaba. Yo no podía creerlo. Me llevaron a la cárcel y me encerraron por 3 días. Eso fue un fin de semana. Por lo tanto, no pude avisar a nadie. En esos 3 solitarios días, pues me di cuenta de que había cometido un grave error. A veces intentaba darme un poco de ánimo cantando, pero me mandaban a callar. El lunes siguiente me llevaron frente a un juez. Y el juez me puso una fianza demasiado alta y la vieja no pudo conseguir los chavos. Así es que me devolvieron a la cárcel a esperar el juicio. ¿Tú sabes lo que es estar en una celda
que se supone que sea para una sola persona. Y nos metieron a todos como sardinas en lata. El ruido que se siente allí, retumbando por entre las paredes constantemente. Aquello sencillamente es para volverte loco. Pero yo aguanta que aguanta y esperando el juicio. Esperaba los días, las semanas, los meses. 169 días estuve allí metido, esperando el juicio. Las únicas visitas que me permitían era la vieja y un defensor público ahí que me asignaron. Por fin llegó el día del juicio. Y la única esperanza que yo tenía de salir adelante se me vino abajo cuando el juez me echó 5 años de prisión. Man, I was really scared. Estaba asustado. Me sacaron de la corte. Me llevaron a la penitenciaría en el Paddy Wagon. A través de la tela metálica yo intentaba ver la gente y las cosas que no iba a ver por 5 años. La gente se acercaba al truck a curiosear. Llegamos allí a la penitenciaría. Te juro que cuando llegamos allí, ya yo estaba arrepentido de todo lo que había hecho. Pero ya era muy tarde y no podía hacer nada. Se abrieron las puertas. Era como si un mundo de tinieblas me estuviera esperando. Se cerraron detrás de mí. I went into a cold sweat. Y yo quería llorar. But you don't cry when you're behind bars, man. Si no te comen vivo, porque en la cárcel es la ley del más fuerte. If they know you're weak, you've had it, man. Yo conocí mucha gente, muchas con caras tristes, caras malhumoradas, sin ninguna esperanza. La gente de afuera se olvida muy pronto de lo que estamos allá adentro. There's a lot of people on the inside that don't have nobody on the outside who cares. Some of them never got a letter. Cuando la reciben es como si recibieran un aliento de vida. Uno cuando está ahí adentro lo único que hace es meditar, pensar, recordar, esperar y esperar. Wait and wait and wait and wait. You hate and hate and hate. Line up, line up, line up. To work, to eat, to drink, to wash up. Not just a number in the line. A bad number. Allí se olvidan pronto de que tú eres un ser humano. When I went in, I was a person. Cuando salí, pues, salí un número. Un número amargo. Basta, no tienes que contar esas cosas tan tristes. Yo sé lo que tú has sufrido. Si tu padre hubiese estado vivo, nada de esto hubiera pasado. Bueno,
Lo que importa ahora es que ya está de nuevo con nosotros. ¿Ah, Julio? Gracias, Luis. Y gracias a todos ustedes por esta bienvenida tan bonita que me han dado. Mira, Julio, entre nosotros no existe ninguna diferencia. Solo que tú perdiste a tu padre. We got along well in school. He was a good kid. Todo. He was good. Still is good. Just because he went to prison, that doesn't mean he's bad. I just made a mistake. An awful mistake. Hey, look, Julio, I never met anybody that doesn't make mistakes, but I sure met a lot of people that pretend they don't. Look, we're all human. Look at me. Just because I wear a badge, that doesn't mean I'm perfect. Yeah, man. What do you think about all this? About what? About Bert? He's my buddy. I think I'm pretty lucky to have friends waiting for me. Most of the guys that I was with, nadie quiere saber de ellos. Their families are ashamed of them. They come out and nobody wants them around. And even after they pay the debt, they're still rejected. Ay, Julio, pero ¿cómo yo me voy a sentir avergonzada de ti? Yo nunca. Mami, ¿tú sabes algo? En la cárcel dicen que la primera persona que uno pierde es el padre, después la esposa o la novia, luego los hermanos, los amigos. Pero nadie pierde la madre. Sin embargo, es a la persona que más hacemos sufrir. A mí lo que más me duele es lo que tú has sufrido. Bueno, ya basta de tristeza. Yeah, this is supposed to be a party, not a soap opera. A propósito, Julio, ¿tú recuerdas que te gustaba cantar? Sí. Todavía tú sigues soñando con Me gusta todavía. llegar a ser un gran cantante. Sí. Todavía me gusta mucho. ¿Por qué tú no te vas de la guitarra? Está muy fuerte. Come on, Julio. Sing something for us. ¿Vas a cantar algo? Sí, le voy a cantar algo. Ahora que estoy con mi familia, con mi gente, ahora que soy libre, ahora nadie me va a mandar a callar. Además, yo quisiera que ustedes, pues, me escucharan y me dijeran si puedo dedicarme al canto como carrera, porque pienso dedicarme a esto, a ver si tengo chance. Gracias, don Manuel. Además, yo siempre quise ser un famoso cantante de Puerto Rico. You going to Puerto Rico to be a singer? That sounds neat. I'm free to go to Puerto Rico. I want to live where I have to sing something to sing about. My people, my island, my music, my home. I'm free to go to Puerto Rico. Tiene casi 20 años y ya está cansado de soñar. Pero tras la frontera está su hogar, su mundo y su ciudad. Piensa que la alambrada solo es un trozo de metal, algo que nunca puede detener sus ansias de volar. Libre como el sol cuando amanece, yo soy libre como el mar. Libre como el ave que escapó de su prisión y puede al fin volar. Libre como el viento que recoge mi lamento y mi pesar. Camino sin cesar detrás de la verdad y sabré lo que es al fin la libertad.
marchó cantando una canción. Marchaba tan feliz que no escuchó la voz que le llamó. Y tendido en el suelo se quedó, sonriendo y sin hablar. Sobre su pecho flores carmesí brotaban sin cesar. Libre como el sol cuando amanece, yo soy libre como el mar. Libre como el ave que escapó de su prisión y puede al fin volar. Libre como el viento que recoge mi lamento y mi pesar. Camino sin cesar detrás de la verdad y sabré lo que es al fin la libertad. Libre como el sol cuando amanece, yo soy libre como el mar. Libre como el ave que escapó de su prisión y puede al fin volar. Libre como el viento que recoge mi lamento y mi pesar. Camino sin cesar detrás de la verdad y sabré lo que es al fin